alanglitum aning kehang, alanglitum keklem ansose Karbi akhei ajutang jubat pachingthurji aphan keklempon aning kehang lapen anpara ke kopisi nang alang. Karbi Hanri. Solo, lasi nanglitum Terang hini aphan put. Karbi Hanri Bong Ponseng. Karbi Hanri Bong. Si ladak labangso rong aje along nangkachetongdun nimarli atum sitame do. Lasi alanglitum pen sitame ithi thini alamthe arjupon ik sinang. Pining ke ningkanvang pen pining bang prei chet. Langmik-o lapen la decoration abang ke nelitum a-committee do. Nelitum si la decoration an nelitum si kecherap cheto si cheklemlo. Bangphu ta ne kali, hala inut abang ta ne kali, ha inut abang ta nesi kechok, inut abang ta nesi kechok pulote kangsai abang sungkrung ra dotiki. Lasi halaso pulo tangte nangtum aphan arnam arni nangpabesar nang. Laso arnam arni nangpabesar nang pusi la honjeng pupen pupen kokpo. Lasi hala arjam ra dolo. Bongkrok bongsin pen patamjir pu itum aro Karbi aron alam ateng pen hejo. Patamjir bang phurpijipo. Nang apap kedo bang, pun kedo bang pulo tangte, dak laso hilik along suklong thai pusi pu hala he. Dak nang chetarno. Sitame jongsi nang pap kave bang, pun kave bang pulote la honjeng ijirve sitame nang teroi bor, nang parjet ra, nang pran amun pajong oi. Neli kipuji abang ke lapu helo, first of all, nanglitum a-channel aphan neli choro iklo, nanglitum ladak vang pen nelitum ta nening chingsamlo. Lapen ilitum dak EM Ritesh Enghi aphan ta alangliphan ta chorolo, lapen non nelitum kanghong ke la CEM Doctor Tuliram Ronghang amatsi nelitum dak hong krong an. Non neli ta nangluchok pen, langding pen, ijumso ong pun kechethanlo nelitum ja jirpipi banghini. Kopi aduk lone laso aphrang pen ta mane laso apot akahini arjulongle pinlang. Lasi chorolo ladak nelitum KCSR ahin pen. Mane aningkanvang sitame lason kaprek kaprek kepaklang ponthek apot lasi. Donghap. Donghap Kamjoi Tokbi arong. Tangte labangso arong aje along nangkedun pen koposonlo? Ning karong ma? Ning arong vik anlo. Aningkanvang nangdunver ma? Nangdunver arnivang ta. Aningkanvang ta. Tangte aningkanvang pen si kelang me ma mate pining si kelang me? Pining langmechet.